Dzisiaj już tak trochę po cimoku, 30 października 2016. No tak sobie jeździmy po okolicy. Jesteśmy w Landeku. Widzicie, tu już jest grób. Troszkę się tam takie światełko świeci. Druga z Chybio do Landeka jest w remuncie już. Bez tu tyle aut tam jedzie. A jo, wybierą się na testy nowej lampki za prawie 90 zł. Widzicie, jak pieruńsko świeci. Bez tuż właśnie tak to będzie wyglądało. A to już z Koczów. Roztomili, ja już jest w Górkach Wielkich. Jadę w kierunku Grodźca. No, cima jest 35 km zrobione już. No, 50 na pewno będzie. Teraz będzie troszkę po górkach. Roztomili, ja już jest w Bielowicku przy drewnianym kościele. Jasno noc. Widać już Rudzica. Tamka jeszcze robia. Sempra, tam też pojadymy. Dobra, na chwilę przerywamy. Słuchajcie, mało co widać, ale ja je w roztropicach. Kaje ten pieroński widok taki. Kaj my tu z Romkiem, z wujkiem wiele razy jeździli. No i tam kaj te światełka są. Jest Borynia. Gruba i hołda boryńska. No, widać tylko słabe światełka. Bo je cima. No i też to tak wygląda. A ja już jest w Rudzicy. Rudzica. La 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 la